Halo guys, jangan lupa like, comment, and gimana guys? Halo guys, jangan lupa like, comment, channelnya PKO. Oke, dah. Oke guys, sekarang kita lagi ada di PKO. Yoi. Kita sedang melakukan syuting. Kontennya apa ini, Aman? Ini kontennya kopi pahit. Oh, Salah. Nemu dompet ya. Nemu dompet, oke. Okay. Nemu balikin. Dan ini ada jangan juragan. Lupa, kalau nemu dompet, diambil dulu 20.000. Kalau nemu dompet, duitnya sisain. Nah. Bagi gua. Pokoknya kalau nemu dompet, duitnya bagi-bagi gua ya. Okay. Pokoknya telepon aja ke gua, oke? Calling. Oke, pokoknya tetap stay tune terus di channel PKO 28. Pokoknya jangan kemana-mana, karena kita bakal menemukan keseruan-keseruan bersama Bang Jawir. Siap. Testing, dites bunting. Lagi aja, Bang. Action. Dasar manusia bloon. Lagi nungguin siapa, Mer? Bang Jawir, Bang. Sama ini. Kodok juga nyariin dia ini, gara-gara dia. Bentar. Sama dong kalau gitu. Mau nyariin Mas Jawir juga. Kita cari yuk. Ngomong apa sih, Amir? Abang berhenti. Ambil minum tuh, Bang ya. Amel. Abang. Iya, gitu. Jadi kayak ekspresi orang, nah kayak orang kenal. Terus abang tanya, Mel, lihat Bang Jawir gak? Enggak bang, Amel juga lagi nyari nih. Gitu, ada. Tes. Ayo, testing. Bu. Si Jawir sakit, Bu. Sakit apa? Sakit tahu, sakit apa itu? Bujuk dah motor. Gua lamot pala lu. Ketawa. Roll. Nah. Action. Lu jangan santai aja. Bang, lu diem aja, ya, diem aja. Action. Action ngomong lu. Ya, dia ngomong. Senyum bae dia. Itu kan ngambil kaperan dulu. Cek, 1, 1. Stop. Gak ulang yang maksudnya gompor-gomporan apa? Jadi lu dulu yang depan, lu depan apa gua belakang? Ayo lu depan. Kalau lu depan berarti lu ngalingin gua dulu. Mending si abang bantuin saya nyari rokok. Ya, kalau mau gini aja dah. Mending si abang bantuin saya nyari dompet. Weh, ngomong-ngomong itu tas bocor ono dari tadi no. Action. Ntar kalau saya udah kebingungan ibu ngomong ya. Jadi nggak beli rokoknya gitu. Oke. Rolling kamera, tahan silent please. Action. Lu jadi nggak beli rokoknya? Action. Lu jadi nggak beli rokoknya? Action. Siap. Yuk. Siap. Cek kodok. Cek kodok. Ayo, balik kan? Action. Yuk. Bukan, yang ngomong siapa, saya apa dia? Jangan ngejar kita, Bang. Siapa lu ngerjain gua lu? Hah? Udah apa nih, Bang? Ah.